Bienvenidos a este vídeo de desembalaje de mi nuevo ordenador. Como podéis ver, son 3 paquetes los que me han llegado: el monitor, el micro, que es el que he comprado, y la caja. En primer lugar vamos a empezar con la caja, que he abierto antes nada más que el celo, para evitar estar aquí con el cuchillo y demás. Así que vamos a proceder. Es decir, que no he tocado nada de conforme estaba, con lo que lo primero que veis lleva es unos papeles de atención para evitar que encendamos el ordenador sin haberle quitado los plásticos que lleva. Esto es la caja del procesador, un i7, pues nada, el lector de DVD externo Samsung, los 2 módulos de la RAM que lleva, de 8 GB cada una, 16 en total. ¿Qué más hay por aquí? Refrigeración líquida Cooler Master serie 240M para el procesador y demás. Olvidaba comentar que el i7 es de 4 GHz, modelo 4790K. De todas maneras voy a dejar las especificaciones en la descripción del vídeo. Fuente de alimentación ZX 750M, era de serie bronce, creo que era, leí modular, bueno, modular como aquí lo pone, poco más, 750 vatios. La caja de GeForce GTX 980 Ti, un pepino de gráfica. Por aquí, más cajas, a ver si la puedo sacar. Z974A Gaming AFK, la placa base. Y por último, vale, está al revés. NZXT H440. Bueno, aquí como veis la torre con los plastiquitos y demás que lleva. De todas maneras voy a sacarla para que lo veáis. Hostia, lo que pesa. No, quita. La voy a tumbar mejor. Joder, entre el calor que hace ya de por sí y lo que pesa la mierda esta, voy a estar sudando como un guarro. Pero bueno, luego lo edito con el After Effects y no se me nota nada. Al revés. Vale. Uy, no me gusta eso. Vale, más plastiquitos. Aquí como veis, bueno, no sé si lo veréis, gírame aquí a contraluz. Lleva dentro los plastiquitos estos que llevaban, los de burbujas que avisaba el papel de atención, para evitar que lo encendamos antes de quitarlo, para evitar que se queme nada ni que se dañe ningún circuito. Cuidadito. Qué cebollazos ha llevado. Ahora. Y el plastiquito último y ya lo tenemos. Pues aquí está. A ver si lo vemos ahí. Ahí vemos con su plastiquito. Vamos a hacerle un 360. 3 ventiladores que lleva 1, 2 y 3. De todas maneras voy a quitarle ahora la tapa para que lo veáis. Conexión de micro, audio, 2 USB 3.0, 2 USB de 2.0
Y luego aquí atrás, encendemos la luz, aquí atrás lleva pues más cosas. Dos USB, no sé si son 2.0 o 3.0 estos rojos, estos azules sí son 3.0, un DisplayPort, HDMI con su fundita y demás, conexiones varias, que si micro, audio, varios audios, imagino que si le quieres poner varios altavoces, estos con cinemas o como se llaman. La gráfica con sus funditas varias, lleva, no sé si son dos DisplayPort, dos HDMI, esto creo que era DVI, y aquí abajo vemos la fuente, no sé si se verá así mejor, la fuente ahí, que en vez de llevarla arriba, la lleva abajo. Como veis, dentro de la caja lleva unos propios plásticos para proteger cada uno de los componentes. Tras quitarle los dos tornillos oportunos, procedemos a quitarle los envoltorios con cuidadito de que no arañemos ningún componente. Y como vemos, no sé si se verá, no se ve muy bien. No sé si llevará también algún que otro plástico por ahí, no hay indicios de que lleve. Y ya está, ahora solo queda montarlo y testearlo. Aquí vemos que acabo de quitarle la placa superior y la lateral para mostrar lo que os he dicho antes. En primer lugar, los radiadores de la refrigeración líquida que llevaba aquí delante, ahora se ve mucho mejor gracias a las luces. Y luego por otro lado vemos aquí en la parte delantera los tres ventiladores que os he dicho, junto con el filtro, que en este caso es magnético, con lo cual lo puedes retirar fácilmente para limpiarle el polvo y demás. ¿Veis? Filtro magnético. Y sus tres ventiladores que mitigarán el calor que se genera dentro de la torre. Luego también lleva otro atrás, que es para echarle todo el aire que se genera, empuja hacia adelante, de adelante hacia atrás, y ya está. Aquí lo veis desmontado como está. Luego añade ahí varios zócalos por si quieres añadirle varios discos duros y demás. Como se pueden ver ahí dentro, no se ve muy bien. Y eso es todo. Lo siguiente que queda es el monitor de 24 pulgadas, bueno, son 23,8. Era también LED y IPS, creo, aquí lo ves, Full HD creo que lleva. Gira también, o sea que se puede voltear. Y un poco más, el modelo es Q2414H. Y vamos a ello. Lo que lleva aquí es un montón de cartones, muchísimos cartones, tanto que me da miedo sacarlo de golpe, no veis que si me suelte algo, le voy a tumbar mejor. Aquí así, tumbo. Quita el brazo, si no, quita el brazo, que te caes que no puedo, con cuidadito. Vale, como vemos lleva aquí el cable de fuente de alimentación, la propia peana que está aquí enrevesada, no sé si se podrá sacar desde arriba, no quiero romper el cartón. Bueno, la peana aquí está, sí, que por lo que se ve se sube y baja, se le puede subir, no sé cómo, puede girar y demás para subir y bajarle el propio monitor.
tendrá un botón o algo, no lo sé. Luego lo probaré en más profundidad. Y también se puede voltear, no sé si 360, no, tiene un ángulo de 45, 90 grados a lo mejor, 90 sí, para ambos lados y poco más. Esto lleva un cable, no sé de qué tipo es, DisplayPort creo que es. Sí, eso parece un DisplayPort o un USB. No lo sé, tampoco lo pone. Bueno, eso es lo de menos. Este sí que es USB, que será, pues, como lleva 3 conexiones USB al propio monitor. Esto no sé qué es. Pero bueno, da igual. Las características del monitor. Un driver, los drivers del propio, claro, y la documentación necesaria. Y ahora sí que sí, aquí está el propio monitor. Voy a poner ahí en el sofá porque no quiero que se me rompa. Por aquí y aquí está. Aquí con su plastiquito y aquí se ve. Vamos a quitárselo con cuidadito, no quiero que se me raye nada. Lleva varias pegatinas en los extremos para mantener el plástico bien y aquí lo vemos. ...24 pulgadas sin apenas marco, súper fino, de módulo A+, de energía creo que se llama, no lo sé muy bien, que consume poco, vaya, que es eficaz en cuanto a rendimiento y demás. 61 centímetros de diámetro, a ver aquí que lo enfoque, no enfoca. 24 inch, 24 pulgadas y eso es todo. Aquí vemos las conexiones que lleva el propio monitor. Lleva 3 USBs, este que no sé si es, no sé cuál es exactamente, este que es para conectarle, creo que era el audio, porque creo que llevaba altavoces, no estoy muy seguro, o el propio monitor. 2 HDMI, luego también lleva 2 DisplayPort, un mini DisplayPort creo que es, no lo sé, y el propio para enchufarle la corriente. Ahí vemos las conexiones que tiene.